tubong nga kawutan. Babae ito sa undi, apukat ka sa pulan dan isuti pangatong yung kanyadan. At awan iti sa bali nga makaatong, makabadang, makatulong kanyatay nga naganak, nga mga to kanyadan, kung saan nga di panangidalan tayo mo tulain ka di sa uiti apo nga, naamuan tayo. Nakapsakit, nagdakalan laon nga pagyamanan tayo, iti apo, kanyayo nga naganak, papadami nga naganak, saan tayo nga kasla libli ko, duno libli hindi sa uti apo, nga isunod lain tet panta, sumod lain ang gatuin, iti kasla panghuburan tayo, pangalaan tayo, iti panangisuro tayo kanyada mo tayo, iti influensya ti lawlaw, nakapigpig sangin, yan, uri lang ubing dagitangin no, ma-influensaan da, digiti ubing nga tinaganak taget, han nga na kuan ti sa uti apo, kit kuha kitain nyo, ti pagbalin ti ubing, ma-influensaan da, di aramidin da, kut minsan agsidao tayo, taapay nga kaya da nga ibagan. Apay nga hantay mo insuro, kut apay nga nangalalaan da, kinang pidpidutan da. Una ta nga ron, influensya nga ron day ta iti, yan, lawlaw kin agdama. Ket agyaman tayo kakapsat iti apo manin, babaen iti sa una manin, mangtipon kin mangnayon man kanya tayo, nagipwersa tayo, kakas namang sibugmot kanya datin, kas tamot muna kanya tayo, masibukan din yung kararwa tayo, tapno kasta ket maituloy tayo. Iti apong, han nakitkitaan din iti tandaanan tayo. Iti Diyos kitkuahan nakitkitaan mo, nubilbilangan din na aramid tayo. Tadi ta Biblia, kuna na iti libro, iti Salmo, awan nagubinga ket italakaya kun kunana, nga awan iti nakita iti apo, nga nalinteg ka saan nga, nagkamali. Wan dimteng iti panagbasol ngem laeng iti birbiroken iti apod ta. Diya nga panagkamali into no kasla ungaran tayo no kasla makariing tayo nga mali diya inaramid tayo. Tinagdakalan nga pagyamanan tayo adda diya ken sakin gundaway tapno pabangunan na tayo iti apo. Wen ka po iti sa una. Diya iti kasla urayen iti apo kanya tayo, ket grasya mo't para kanya tayo, ta iti Diyos ket saan na tayo nga insigida nga pasaktan, no balsen, no dikit dili niya pa nagsubli tayo manin nga pudno kanya na, kasjay iti Diyos. Kasjay iti apo kanya tayo. Isu nga, tatamalin nga malem, yakabsat, babaen iti man nga panagdengagan, iti sa uti apo, patsik manin nga iti Diyos, iti mangisabat, iti kasapulan tayo. Han naman nga may ted, iti literal nga kargaan na dagiti bulsa tayo, ngimti idakkel nga may iti apo kanya tayo. Dili launay manin pigsa kin maikantay manin iti nanamag apo kadagiti kari ken sao iti apo kanya tayo. Dawate katumakder tayo, ikumitay iti apo dahil marami tayo ayabak ni Brother nga Maynard iti opening prayer, kampasan nan po kapsat mangipaay tayo manin iti nagkanta. Nakaspagyaman kin pagdayaw tayo iti apo. Tapos may kita sa langit, apo, ta kami maningkad tayo apo nga, kakabsat pa rin apo nga, namumong apo, may manin apo, umawag yan ka apo, yung kanguranan namin apo, agyaman kami apo, iti patuloy apo nga, item kata kami apo nga, salon at ni, nagitipig sa amin apo, kanguranan na apo, adi pigsa apo nga, ited mo nga, adi, para iti spiritual mi apo. Mumampay apo, dagiti maginsan, makaramid kami apo, dagiti. Ang makay ayaw apo iti isang wanam. May po apo kadagiti kinakurang apo iti panakamumi. No maminsan kami napo ket dumteng apo ajay pinagpabayami apo ajay kinakurang ajay kami pinangkan kanu apo dagiti sasaong ng Lord sa Diyos apo nga tuloy lang nga siya ayat kada kami apo at Lord dawat kadi apo nga bendisyon na may ay kita nga aramid niya apo ket dahil sa mga po ti puso ken panunod niya apo ket ti barong espiritu kumati idem apo kadagiti puso tamo iti kasta apo ket kapag talinay kami apo nga sililintag nga magnay ti dalan mo apo. Lord, tinurod nga aramid mi ket bendisyon ang murag apo ket kadagiti uubing nga apo hingga na iti panglakay ni apo ket
Sika apo kumarin apo ni pang-bendisyon kadawala kit salimat kit sapay kumaapot itong dumteng iti oras na pagkapsutan dagiti karkarawami ako ket Lord da kumaapo dyan anay nga pigsa ako nga aramatin mi ako miso ako dagiti sa umapo ket tingor da ako ti dawat mi ket no nyaman ti tubay kita iti daytoy nga aramid mi ako ket tubay ti nagan ako ni Hesus Kristo sika ako ti magamo ka kami ket isublemen ken ka ako iti pamadayaw ta para ken kalain dagiti ako kuna ka ti sa ti Amen. Parang tutuloy ko kakapsat tayo kung aramid tayo minsan mapayagay kantay man kakapsat iti pagmadayaw iti Diyos dako kada kinaimbag ngararamid din na iti biyag tayo kakapsat apot pi kami manin ngagkakapsat nga patuloy o Diyos nga mangitayaw manin ken ka ako dedi kinaimbag ngararamid din iti biyag ni luman payo ako iti likudan dagiti tinaado ako nga pagkapuyan mi sika o Diyos iti mangsaranay kada kami kada iti nga ko akong madem si kamanin o ako dahil yung mangirenyo dagiti nga kararwami o ako maging karapat dapat kami manin kuman o ako nagbalin ako Diyos nga pagtaengam kadagiti puspos mi kapsat kantaan tayo man ang puso ko'y lulong sa'yo nagpapakumbaba nagsusumamoy naman maging dapatin mo na ikaw ay mamasdan makarikan sa'yo ay tumisan ang puso ko'y dinulog sa'yo nagpapakumbaba nagsusumamo maging dapatin mo na ikaw ay mamasdan makarinig ka sa'yo ay tumisan loobin mo ang buhay ko'y maging banal mong tahanan lulukan ang iyong wagas na pagsinta daluyan ng walang hanggang mga papurit pagsamba magharing ka o Diyos ngayon at kailanman ang puso ko'y dinulog sa'yo nagpapakumbaba nagsusumamo maging dapatin mo na ikaw ay mamasdan magaling ka sa'yo ay lumisan loobin mo ang buhay ko'y maging banal mong tahanan lulukan ang iyong wagas na pagsinta daluyan ng walang hanggang mga papurit pagsamba magharing ka o Diyos ngayon at kailanman loobin mo ang buhay ko'y maging banal mong tahanan luglugan ang iyong wagas na pagsinta
tuloy. Kaya na. Ay, paano yun? Kaya na. Napagdugawan na. Kaya na. Kablawak man yung kabsat, itinimbag nga man yung ititunggal may sa kanya tayo. Itay nga rin kabsat, iti sa umanin iti Diyos nga, itay nga paghinalala ng iti daytoy nga man. Sakbay na kakabsat nga, rugyanan tayo, daytoy nga tayo nga panagadal. Ada ka di kakabsat, ada lang ti damagot, iti tunggal may sa kanya tayo. Ada ka di kakabsat, iti am-amu tayo, wano nadamdamag tayo nga nataningan iti biyag na. Kakabsat, anya iti rik na nga ta, iti may nga tao nga, aday iti taning na iti biyag na. Kat kakabsat, amok ken, uray si tayo siguro, mapanunod tayo nga, sakbay nga dumteng, dayjay nga tiyempo, nguno panawin, dayjay nga naitaning kanya na, ur-urayin na, wano, sigsigaan na, sagsaganaan na. Amen? Kasjay iti nataningan. Kasjay kakabsat iti adda iti rukod wenno iti taning iti biyag na. Ken iti maysa kakabsat pay syerto kay bagano ka ti doktor iti julata amin nga kayatnan kunadano ko. Amen. Kasla pabusuyan dan apay kakabsat. Amuda nga hanggang ijay lang ngunen iti pagpatinggaan wenno rukod iti biyag na. Kakabsat daytoy iti kinapudno nga kayat iti apo nga maamuan tayo iti daytoy nga malum. Kinagpayso na kakabsat si tayo amin na taningan. Amen kadi kakabsat. Ngam iti langgamin han tayo nga ammo nun nga aldaw dijay ngayon to din iti apo. Hebrew chapter 9 verse 27. Tay iti tao na ito din ko na nangamatay iti maminsan kalpasan na panakaukom. Ngarod kakabsat datayo amin at dataning na. Amen. Ket kayat kumaiti apo kakabsat, sakbay nga dumteng tayo, DJ nga aldaw, DJ ti kayat na nga maawatan tayo. Anya kakabsat iti kayat iti Diyos, sakbay nga dumteng tayo, iti dakis nga aldaw, dayta tintay nga adalin tatang nga malum. Ulit kakabsat, datay amin adda iti naituding iti Diyos, adda iti naikadeng iti Diyos. Gat no anya, wano kasano nga wagas, Diyos lang iti makaammo. Iti kayat lang mo't iti Diyos kakabsat, sakbay na kumanga dumteng tayo iti dayjay nga aldaw. Makita na, ken dayjay ko makakabsat namnamaon iti Diyos nga, kararwatay nga dumatag kanya na, dayjay kuma iti may sagana. Amen? Iso nga kakabsat, kunana iti Efeso chapter 5, verse 16. Kanayan tayo kakabsat, daytoy nga mangmangeg, maadadal nga sasao iti apo, kunana, nga kailalaan nyo iti gundaway, apa nagaramid iti naimbag. Tadagiti al-aldaw, dakis da. Kakabsat, dumteng iti dakis nga aldaw. Dayta iti impadto iti Biblia. Dayta kakabsat iti kayat iti Diyos nga maawatan tayo. Ngam sakbay na kumanga dumteng dayta nga dakis nga aldaw. Anya DJ kayat iti apo kumakakabsat nga makita kanya tayo bilang namati. Bilang kakabsat nakaammo iti sao iti Diyos. Bilang kakabsat, pinakaawatan, pinakariknaan iti Diyos, iti nagpayduma, kinakaununod nga ayat na. Grasya na, kinaimbag na. Dahil kakabsat, iti kayat iti apo nga maawatan tayo. Tata kakabsat, sakbay na ngayon tayong adalin. Anya ka di bagbagana nga dakis nga aldaw, nga dumteng. Kanya tay kakabsat. Umununa ako naklaruden, di pan nakatay tayo. Amen. Apay nga dakis nga aldaw kakabsat. Takakabsat, dayta nga aldaw, haanin nga, panagsagana pay. No dikit di, panagidatag mo iti apo, isong arod nga kalpasan, iti ipapatay ko nana, ison kakabsat, iti isasamo tayo, iti nalintag nga, pangukuman iti apo. Ecclesiastes chapter 12, 13 to 14, anya iti kunana di jay, idatag mo ti kinasya sinom. Amin nga aramid mo kunana kakabsat. Dayjay di kunana iso nga no apay nga kunana dakis nga aldaw. Ket ti kayat ko nga iti apo kakabsat. Dayta nga dumteng nga dakis nga aldaw, anya iti kunana sakbay nga dumteng dayta. Adda ko makakabsat kayat iti apo nga makita kanya tayo. Anya apay kakabsat. Dayjay bagbagahan nga dakis nga aldaw. Kakabsat daytoy dayjay bagbaga tayo, dayjay inadal tayo idi Domingo. Nga paspasungadan tayo nga kunana iti Matthew chapter 24. Addan iti arwangan. Sangsangon tayon kakabsat. Sirsirpatan tayon no ararigan kakabsat. Anya daytoy.
Daydi dakkel nga rigat. Apay nga dakes nga aldaw kakabsat. Hanmat nga laylumod kanya tay kakabsat. Kabayatan iti kaundayan nga tayo nga panagad-adal, tayo nga panagdengdengag iti sasaw iti apo. Dayta nga aldaw anya iti kunana. Revelation chapter 13, 16 aging gana iti 18. Awan iti waya dita kakabsat. Amen. Amin nga paggarawam kontrolado kakabsat. Amen. Isong ano apay kunana dakes. Taapay, haan lang kakabsat nga physical nang nagantay nga rod. Iti agpegpeggad, no di ken di kang kangrunaan day takararwa. No haan nga nadahanon day di kayat iti apo kuma nga maragpat bilang namati. Day ta kakabsat no apay kunana, nga dakes day ta nga aldaw. Dakes ta apay kakabsat na peggad para yan ti kararwa. Lalo kakabsat no haan nga nakasagana. Lalo kakabsat no haan nga nadahanon day di kayat iti apo kuma nga magtungan. Tahan nga dita ti aldaw kakabsat iti panagprepara. Dayta nga aldaw isu ti aldaw iti dangadangan no ararigin. Dayta ti aldaw kakabsat nga panakilaban. Itang aldaw kakabsat iti panakisalisal wenno panakigubat tayo nga todo kunana iti Biblia. Isu nga no apay kunana toy dakes nga aldaw. Anya pay kakabsat. Di bagbagan toy nga dakes dagiti aldaw kakabsat. Itinaldaw-aldaw, hantay nga amo dagiti pasama. Anya ti kunana kakabsat, saan mo nga ipagpanakol iti aldaw inton bigat? Kunana iti Proverbs chapter 27. Taapay kakabsat, hamo nga amo no anya iti mangyari inton bigat. Ket bilang Kristiyano kakabsat, anya iti kunana 1 Peter chapter 5 verse 8. Amo tayo met dayta kakabsat. Ti kalaban tayo nga ni Satanas kas lahayon nga kan kanayon nga agnger nga agsapsapol iti alununen na no agnger nga kan kanayon kakabsat hangarod pulos nga mapaamo haan nga rod pulos kakabsat nga agsarsarday hangarod pulos kakabsat nga mamingmingga nga agbirbiro kunana jay iti pagplastaran na wenno iti tiyempo na tapno mamaysaan na tayo tapno kakabsat maisahan na tayo. Ket kasano kakabsat no day tangal daw, day nga momento, day nga pagkakataon. Tutahaan nga nakasagana di kararwa tayo nga sumango. Anya kakabsat iti pagbanagan, iso nga kunana dakes nga aldaw. Taapay kakabsat ulitek. Adda dagiti hantay pakpakadaan nga pasama. Pasla kumamat kakabsat na ipalubos iti apo iti kapadasan tayo. Adda dagiti ipalubos na nga panlubok tayo. Kakabsat, dagita dagiti kunana tayo nga dakes nga aldaw. Taapay kakabsat, dagiti dakes ket kung asawan kakabsat, dagiti hantay yung ekspektaran, hantay nga ipagpagarup, hantay nga namnamaan nga mapasamak ngum syerto ta isu iti impad to iti Biblia. Amen. Dayta dagiti bagbagana nga dakes nga aldaw. Anya pay kakabsat. Dito di kang runaan. Di ko natin nga rodin. Di agnanayon nga pagtungpalan tayo. Nga sumango, dumatag tayo. Iti nalintag nga pangukuman iti apo. 2 Corinthians chapter 10 verse 5. Dito kakabsat di bagbaga na. Aldaw nga idadatag mo. Aldaw nga sumango ka. Iti nalintag nga pangukuman iti apo. Kakabsat dagitoy. Sumagmamanulang dagitoy. Nga syerto nga mapadasan tayo kakabsat. Into ding iti apo, ngam kayat nakakabsat, sakbay pumanga dumteng dayjay, anya iti kayat iti apo nga makita kanya tayo. Anya kakabsat iti namnamaen iti Diyos. Sakbay nga dumteng dayjay nga aldaw. Dayjay kunana toy, iti pan nakatay tayo nga haawan pulos iti makakaammo. Ubing man, nataengan man, nabaknang man, wano, di adal man, anyaman iti kasasaan mo dumteng dayta. Iti anyaman kakabsat nga, pamamaraan nga kayat iti Diyos. Nga wagas iti Diyos nga pangipalubos na sakit, disgrasya wano agidda ka man nga hangkaman nga makariingan inton bigat kakabsat iti Diyos lang iti makaammo ngem kayat na anya iti kayat iti apo sakbay nga dumteng kay iti dayta nga momento iti dayta nga pagkakataon dayta kakabsat iti impay nga adalon tatta kakabsat iso daytoy diji imbaga na yan ti binasa tayo diji panang kailala tayo iti gundaway.
DJ ko na ti kakabsat nga panang kailala iti gundaway, sakbay nga dumteng dagijay nga pasamak. DJ bagbagana nga datos nga aldaw. Kakabsat, DJ panang kailala, anya ka diti kailala antay kakabsat. Anya nga gundaway DJ, kayat iti apo nga ilalaan tayo. Anya DJ gundaway kakabsat, wano tiyempo nga kayat iti apo nga ikutan tayo kuma. Kang kangrunaan na kakabsat, umun-una-unay daytoy. Iso daytoy kakabsat, waya tayo. Daytoy gundaway tayo nga kastoy nga nakawaywayapay nga mangugan tayo ti sasaw iti apo. Nakawaywayapay kakabsat nga maawatan tayo iti ebanghelyo nga may dandanon kanya tayo. Kakabsat, napadasan tayo nga naminsan, nga kaslain parit na iti Diyos no kasano iti plastaran tayo kadagiti masungsungad nga aldaw. Amen, iti last year. Manong nga bulan kakabsat nga awan iti gimong tayo. Kat amoy kakabsat, hanto lang nga bulan ko na iti Biblia. Tay iti patta-patta kakabsat iti Biblia, iti naipadto ditoy nga panawon ken momento kunana agarop kakabsat 7 nga tawen iti Great Tribulation. Ket kakabsat addangatan iti sapat nga pigsa tayo, addangatan kakabsat di umdas nga pan nakapunno tayo iti sao iti apo, sakbay nga dumteng tayo iti dayta nga pagkakataon. So nga kakabsat dayta iti kunana nga maysa nga kayat iti apo nga ilalaan tayo. Dagiti kakastoy kakabsat nga nakawaywayatay pa nga makapag-adal. Amen? Didi makapagdengeg. Kunana nga rod iti Hebrew chapter 10, verse 24 ken 25. Nga nya didi kunana di kakabsat. Kailalaan nyo iti gundaway. Nga kastoy kakabsat nga panaggigimong. Hantay baybayan kunana jay. Agsipod ta kunana dagiti al-aldaw. Dagiti panpanawin asidegan. Kat anya di nga panawon kakabsat. Amos chapter 8 verse 11 aging gana iti 13. Nangagantay idi kakabsat. Nga dumteng to iti tiyempo nga hantayon nga nawaya nga agadal iti sasaw iti apo. Hantayon ton nga nawaya kakabsat nga mangagan iti kinapudno iti ebanghelyo. Haan nga masiraan iti panagadal ti sasaw iti apo kakabsat. Ngem dayjay pudno nga sursuro ni Kristo dayjay iti malakpudan, dayjay iti mahadlangan. Isong arod nga kunana, daytoy dayjay gundaway, dayjay panawin ko mga kailalaan tayo, tatanawayapay kakabsat, nga mauawatan tayo pay, may dandanon pay kanya tayo, at dapay kakabsat iti kastoy, nga wayatay nga makapag, Amen, kaure kayat tayong tukay kakabsat, nuhaanin nga mabalin, dayjay bagana nga kailalaan tayo nga gundaway. Tahan nga kankanayon kakabsat nga nawaya tayo. Amen? At isong arod kakabsat nga di ba nagkaroon iti pagkakataon nga naisardeng iti panagtitipon itoy ta adadagiji makagapo nga reasonable. Amen. Ket no kasano kakabsat no kasjay nga umatid dugpay nga kasjay nga kasasaad anya kakabsat iti plastaren iti kararwa tayo. Amen. Isong arod nga kunana tatik ikan na tayo manen iti apo. Kinaimbag iti apo dayti kakabsat, kinauneg iti ayat ken grasya na kanya tayo tapnon, dayjay kunana sakbay, nga dumteng dayjay dakes nga aldaw, nga awan pulusen kakabsat iti waya tayo. Makargaan tayo pay, amen? Makapagurnong tayo pay. Manayunan pay kakabsat, dagijay. Naimulmula kanya tayo nga sasaw iti apo. No kasla ko mamula, masibugan, maabonwan manin, babagan kakabsat dayti bundaway nga iti apo. Dayti pribileho kakabsat nga palpalubos iti apo. Amen? Dayti kakabsat iti panggap na. Kunana pay iti sao iti apo. Agyan pay basit iti silaw kada tayo kunana. Silaw kakabsat ket na saon. Dayti katal na tayo nga makapag-adal nga kastoy, kawaya tayo kakabsat nga handa tayo nga laplakpudan man lang. Amen. Ikanda tayo kakabsat iti waya-waya. Silaw kakabsat adagta di sasao ni apo. Nga manglawlawag iti kapanunutan tayo nga mangmangagan tayo. Tapnon, makapagpili tayo kakabsat iti tama. Nga naaayon yan ti pagayatan iti Diyos. Dahil kakabsat kat kunana basit. Nga basit nga rin kakabsat, haanin nga naunday, haanin nga atid dugpay, haanin kakabsat nga napaot pay. Ababa. Na tiyempo. Amen?
Isong ano apay ko na kailalaan kayo. Dahil kakabsat, iti kayat iti apo. Anya apay kakabsat, di baganat to nga kailalaan kayo. Roma chapter 2, verse 4, kakabsat ko na jay. Iti kinaimbag, iti Diyos kakabsat, kanya tayo, kas nangagantay tatay. Iti apo. Iparparik na iti apo. Kuna na kakabsat ito'y iti sao iti apo. Kuna na. When nula isem aya iti kinabaknang iti imbag na. Nagbaknang kakabsat iti kinaimbag iti Diyos. Haan lang para kadagita na kinruar na kinatao tayo. When physical, material nga biyag tayo. Nang runa kakabsat yan ti kararwa tayo. Nga uray pa'y minsan kuna tayo agkahapoy tayo. Adadagiji pakatnagan tayo. Adadagiji liway tayo. Adadagiji kakabsat minsan. Hantay nga maaramidan iti pagayatan iti Diyos. Ngam iti Diyos kuna na awit chapter 103 verse 8 to following kakabsat. Panpanunutan na diji kinarasi tayo. Pawaywayan na tayo kakabsat iti Diyos. Haan nga insigida ko na nakakabsat iti Diyos nga mangukum. DJ ti kinaimbag iti Diyos kakabsat. DJ kuma iti waya-waya nga ikutan tayo. Nga niya DJ kakabsat. Hanatay pa'y hus-husgaran di iti Diyos. Hanatay pa'y ikon-condemn iti Diyos kakabsat. No dikit di ko na nato'y nagatidog pa lang, nagbaknang pa lang iti asina. Iyaw awat nakakabsat iti ima na nga mga but kanya tayo. Amen? Tanya iti babalay iti Diyos kakabsat. Hebrew chapter 10 verse 31. Nakaamakit din, nakakaskas angkit din ti maysa nga kararwa nga matnagpayan ti ima iti apo. So ngarod nga ko na gundawayan tayo dito nga kinaimbag na. Dito nga kinalawa iti asin na. Kinaunog kakabsat iti grasya na. Taapay, anya DJ inadal tayo kakabsat, iti na minsan. Once kakabsat nga siniraan iti apo, iti grasya na. Adda ka di pa'y gundaway, adda ka di pa'y pagkakataon kakabsat. Awanin. Isang arod nga daytoy kuna na, kinabak nang, kinabayag nga panagiturturid na. Nabilangon tayo kakabsat, dagiti mararamidan tayo iti sangmanan iti apo. Mamaysa-maysa tayo kadi, baka nalipatan tayo pa yung dagiti daduma. Amen. Ngam iti Diyos kakabsat, anya iti kunana, awan, iti may lumod tayo, si papanayag tayo, iti sangwanan na. Ngam iti Diyos kakabsat, iti kinaunag iti grasya ken kaasin na, anya iti kunana tol, agiturturid iti Diyos. Takayat na kunana, 2 Peter chapter 3. Agturong tayo kumaamin iti pinagbabawi. Kakabsat, dayta iti kinaimbag iti apo. Dayta kakabsat iti waya-wayang iti Diyos. Dayta kakabsat di gundaway nga kailalaan tayo. Tawans kakabsat ulito no siniraan iti apo. Adda ka di pa'y makalukat. Malagip tayo kakabsat Genesis chapter 6. Iti siniraan na iti daong. Uray kasano pa iti panagpakaasi dagiti tattao. Awanin. Kas jemot iti Diyos kakabsat. Isang arod nga kunana. Kay lalaam ti gundaway nga iti apo kakaasyan na tayo pay. Pawpawaywayan na tayo pay. Iyaw awat na pay iti ima na. Han na tayo pay kakabsat nga ukuman. Han na pay nga sirsiraan ti pan nakaawat tayo. Nakabusbuslon pa lang kakabsat iti ipapaay na nga grasya. Dito di gundaway kakabsat nga kayat na nga ilalaam tayo. Kuna na, nagbaknang iti kaasi na. Nga iturturod na kakabsat. Uray pay kuma. Nakadado dagiti mararamid tayo nga kinakurang, kinakapoy, pagkamkamalian tayo kakabsat iti sangwanan na. Nung iti Diyos kunana di kakabsat, hanatay kunana nga susapapakan, yan ti mayan natot, yan ti mararamid tayo nga basol, no diket di kakabsat. Laglagi po na, di kinatapok tayo, kinarasi tayo, kinalupoy, kinakapoy tayo kakabsat. Takayat na may salbar, may ispal kumaday ka may minsa nga kararwa, nga ang muna, nga hanga. Nakaangaw, hanga kakabsat, basta-basta din ipagtungpalan na. Dito di dugundaway nga kayat nakakabsat na ilalaan tayo ito. No iti Diyos garod kakabsat, kas di launa yun, iti pangiliklik na, panangiyalala na, dada kararwa tayo. Sa taykit din nga tan kakabsat, iti haan nga. Manggundaway, isang rag na kunana. Agitur-turid iti Diyos. Dayta di kunana gundaway nga kayat nga ikutan tayo. Naglawa pa'y kakabsat iti grasya iti Diyos. Iti ima na iyaw awat na pa'y. Amen? Anya pa'y kakabsat,
Kuna na to 2 Corinthians chapter 6, kinaimbag iti Diyos. Anya di gundaway ngit iti apo kuna na, idi tiyempo nga nagkasapulan ka, tinulungan ka. Idi tiyempo nga panakay paay na kuna na anya tinaramid iti apo. Inpaay iti Diyos kakabsat, dagiti pabor, dagiti umanatop kanya tay kakabsat, inted iti Diyos, impalubos na nga magunod tay dagita nga dinawat tayo, dagita nga kinailangan tayo, nakapadas tay dagiti dandani tay kakabsat ko mga madisgrasya, dandani tayo mamatay, at dagiti sakit, at dagiti pakasapulan tayo ngum iti Diyos kakabsat, inyawat na iti ima na. Hanga na paababa iti lapayag na kakabsat nga nagdungag dagiti araraw tayo kunana kakabsat, dayta dayjay kunana toy. Gundaway nga intud iti Diyos, itud iti Apo. Deji waya-waya nga itud iti Diyos kanya kayo. Amen? Kuna na pa iti Matthew chapter 5. No kasapulan tayo iti tudo adagta, hantay nga dawdawaten kakabsat. Iti init, ipay na, dandani man yung pinagbibilag kakabsat. Amen? Dita kakabsat, waya-waya iti Diyos dayta. Tano kayat na kakabsat nga, uray summer paglayusan mabalin. Kada ka din posible kakabsat iti Diyos. No hanto pay garod kakabsat, hantay nga nakalisi. Nakadadayo di signal number 4 nga Ulysses Ijay, Bicol. Ita Central Luzon kung kunana. Ngam apay kakabsat dito iti nagbaw-ingan, dagiti nakadado nga tudo. Nagado kakabsat, nyati kunada. Kasla kanu naggapgapwan na dayjay nga tudon. Kasla kanu layos ni Noe nga naggapu iti nga to ken baban. Kakabsat, kasjay iti Diyos nga agdaraw. Kasjay kakabsat, met iti kinaimbag iti Diyos nga makita tayo kuma. Nga niya dagijay nga ipalpalubos na. Tapno mamigbig tayo kuma kakabsat, nga ima amin dagijay iti Diyos. Grasya amin dagijay iti Diyos kakabsat, tapno lang kuma. Maalaw day takararwa tayo. Amen? Dagijay tubobraan na kakabsat iti Apo. Kinaimbag para yan ting kararwa tayo. Nga niya kakabsat iti kayat na. Ilalain tayo. Amen? Ikutan tayo. Kakabsat, anya ka di bagbagana di nga pananggundaway, panangilala. Nga iso kumakakabsat, sakbay nga dumteng, di dakis nga aldaw. Di gundaway ngit iti Apo, di pribileho para yan ti kararwa tayo, di kumaiti na ikutan tayo. Kakabsat, anya di kunkunana. Pananggundaway, kahit nangasawin kakabsat, di ko'y di jay. Panangiyapuratay kumaday takararwatay. Amen? Tiyempo na kumantap no sangun tay kakabsat. Apay kakabsat. Aglaplapusana ng kakabsat. Iti kinaimbag, iti apong impaay na para kanya tayo. Amen? Katap no kumamot garod kakabsat. May salbar day tanga kararwa. Sakbay nga dumteng day di nga dakis nga aldaw. Ikotam nga rod. Partakam nga rodon day tagundaway nga itutod na nga nawayapay. Amen? Di bagbagana kakabsat nga pananggundaway. Panangiyapuratay kakabsat. Anyapay. Di kakabsat, hantayo ko man itan-tantan. Hantayo ko man kakabsat nga. Agpataktakpay. Tagamin kakabsat, kunatayo mo't itidakis nga aldaw mabalin intong bigat nga dumteng. Kasano no dumteng day tanga. Dakis nga aldaw, nataktak ka, yan ti para yan ti karawam. Anya iti isawom ka day kadakis nga aldaw. Amen? Di bagbagana. Iso nga kunana, ikutam, ipatag mo, ilalaom. Dito kakabsat, iti Apo nga tsansa. Dito nga gundaway. Anya pa'y kakabsat. No ibagatay kakabsat nga, gundawayan tayo. Dito kunana iti Galatia chapter 6, verse 7. Dito di panangipay-pay so tayo kakabsat, panang seryoso tayo, hindi para hindi karawa tayo. Tanya iti kunana, iti Diyos kakabsat, saan nga mga rabrabak. Han nga mga angaw iti Apo kakabsat, no imbaga na nga dumteng iti dakis nga aldaw, share pa nga dumteng dayta. Amen? Kaya iti Apo kunana, han nga tao nga agulbud, hanga kasla iti tao nga agulbud, imbaga na, kat-share to nga, para libin na. Di baganat ti kakabsat nga iseryoso tayo, wenno ipaypayso tayo. Di ko makakabsat.
Hantay nga laglag ano, iti ato kan natin nga pribileyo. Amen? Hantay ko makakabsat nga ibagbaga nga kasla iti kapanunutan dagiti tattao idi kunana iti 2 Timothy chapter 2. No apay nga nagadu iti haan nga nangipateg iti gundaway nga iti Dios, iti panawon ni Noe, iti panawon ni Lot. Ano makakabsat kunada jay inawat da iti sao nga bareng-bareng kunana jay. Anya day kakabsat. Nga kunana iti panawon nga amang pay dagita nga ibagbagada kunada. Iti panagungar nga palabas daytan kunada kakabsat ijay. Kahit nga sawon didi ang angawon laglag anon lang iti sasaw iti Apo. Nga kasla mangmangeg lang, nga basbasa lang nga awan, nga haan nga talaga mapasamak. Haan nga talaga nga matungpal. Ang kakabsat mangrabrabak kadi iti Apo. Mangangaw kadi iti Apo. Jojok lang kadi kakabsat iti ibagana nga dumteng dagiti dakes nga aldaw, dumteng dagiti napeggad nga aldaw. Anya iti makita tay kakabsat iti lawlaw tayo. Anya iti makita tay kakabsat tatta nga panawon tayo. Inot kakabsat, inot nga may patpatumpal. Amen. At daditan dagiti pakapaspasamak dagiti sao iti Apo tapos kakabsat. Mangeg ditoy tapos rumwar lang dijay. Tapos maawat lang, damdama malipatan manin kasi kadi kakabsat iti kayat iti Apo. Haano di kunana DJ kuma adijay DJ panang panpanunot tayo, panang amiris tayo. Panang patpatid tayo kakabsat diti nga sasaw iti Apo. Nga awatan tayo pudno iti sao iti Dios. Kunana nga rod mapukaw iti langit ken daga. Ngem iti sao iti Dios. Di bumurong nga matungpal. Amen. May bagay iti Apo ulit kakabsat. Mapasamak. Kakabsat, apay nga kailangan kung na to, di pa nang gundaway, iso dito, di pa nang ipaypayso tayo kakabsat. Tuna tayo nga rod, kanayon nga agpagpagad iti kararwa tayo. Amen. Bilang na mga ti kakabsat, amno tayo nga inaldaw-aldaw, at tayo iti dangadangan. Amen. Inaldaw-aldaw kakabsat, at dadagijinam namaan tayo nga pasamak. At dadita, di ipalubos iti Apo nga pan nakasuot tayo. At daditamat kakabsat, di pa nang ipalubos iti Apo. Ken ni Satanas nga mga take kanya tayo. Tagduduma nga wagas kakabsat. Agduduma nga paraan. Amen. Ket no kasano kakabsat, kadayta nga momento litek, kadayta nga pagkakataon. Hanga nakasagana di kararwa tayo nga sumango. Mabalin kadi kakabsat nga mamaysaan tayo. Anya kakabsat iti kunana iti Matthew chapter 24. Ngono dayjay kumaama iti sang kabalayan amuna nga dumteng dayjay man nanakaw. Nagsagana kumakot haang kumanga nabutbutan iti balay na. Nya dayjay kakabsat. Adijay pa nang seryoso na amuna nga anya man nga oras umay iti man nanakaw tati man nanakaw hangarod agpakada. Amen. Kasi di ko makakabsat, iso ano apay ko na iti panang gundaway, di panang seryoso tayo. Anyaman nga kanito kakabsat, anyaman nga momento, dumteng, di bagbaga na to'y dakis nga daw. Kat no dumteng man day ta, di ko may datag tayo iti Apo, sumango tayo iti Apo. Ang adijay, di makita na kanya tayo. Kakabsat, anyapay, di ko na natoy nga, panangipaypay, so di panang gundaway, di awan iti saysayangan tayo nga kanito. Nga kasla ko makakabsat, dagijay. Agbibiyahe tayo man siguro kakabsat, kaya mapadpadasan tayo amin tayo gluglugan. Ano mo tayo nga last trip kakabsat, agpampamayang kakadipay. Muno DJ, pilitom nga kamakamon, ureg sabit kalatan. Amen? Tamom nga no last trip, ada kadipay sumaro no kakabsat. Kakabsat, DJ bagbaganap ko'y. Nga awanan iti sayangon pa'y taamong kakabsat nga maudi nga rodon, basit nga rodon, may salang daytang nga gundaway nga no maibatan tayo kakabsat anya iti sumaro na iso dayta ko na panakaupo so dayta kakabsat no apay ko na dayta dayta panang kaydala hantayo kakabsat nga sayangon nun dayto iti Apo nga gundaway at nga rod mabasa tayo dayta inadal tayo kakabsat iti na minsan haanan nga tiyempo dayto iti panaturo nga di pampamayam kakabsat.
Di pa nagkamkam pantek. No diket di kakabsat daytoyen di panawin nga panang tutok panang seryoso tayo ta. Agsipod ta makita tayon dagiti al daw. Asideg ko na nakakabsat. Isu dayta di baga nga panang gundaway. Kit ko na Galatia chapter 5. Iti panang gundaway. Haan ko man nga di maning kakabsat panang ipaay tayo maning. Di panang usar tayo maning. Panangaramat tayo manin, dayta iti apo kanya tayo ngawaya, dayta nga gundaway, tapno manin anya, usaran tayo yung ti dati nga nang usaran tayo. Hindi kat usaran tayo para yung ti kayat iti apo, hindi kararba tayo. Anya iti kayat iti apo kakabsat, nga pangyapuraan tayo, anya kakabsat, di kayat iti apo nga sangun tayo, anya di kayat iti apo kakabsat nga, ipaypayso tayo, daytoy kakabsat, di kunana iti 2 Timothy chapter 2 verse 1. Kunana diti kakabsat. Daytoy DJ kayat iti apo nga pangusaran tayo dayta gundaway kakabsat no apay nga kayat na nga kailalaan. Gundawayan tayo kunana dita. Para anya kakabsat kunana dita. Sika nga rod anak ko bumileg ka iti parabor nga adda ken Kristo Jesus. Dayta kakabsat iti kayat iti apo. Di ko makakabsat, mapapigsa, mapabilig pay, mapatangken pay, di ay nakinunag nga, kinatao tayo. No apay kakabsat, ngit ikanatay iti Diyos, iti waya, iti gundaway pay, iti palugit pay, iti pawayway pay, di iti panggapgayam iti Diyos kakabsat. Anya, di ko na natoy, panang patangken tayo, di tamay sa kakabsat nga, kararwa tayo. Apay kakabsat, kung kakabsat, tadagamin pagpaggadan na, nuhaan nga mapatangken. Nuhaan kakabsat nga maan-anay. Nang nagantay magsiguro kakabsat idi Domingo. Dagijay nakapanidjay. Amen? Nga anya iti kunana kakabsat. Iti sao iti apo. Job chapter 15 verse 33. Rigrigen iti Diyos iti haan nga natangken. Amen? Haan lang nga DJ kakabsat. Aldaw nga paspasungadan tayo nga great tribulation iti pangrigrigan kakabsat iti Diyos no nga mapatangken dayta kararwa. Ulit kakabsat di dakas nga aldaw nga kun kunana ta mabalin nga iti inaldaw-aldaw mapadasan tay dayta. Dagiti palubos iti apo nga mapadasan tayo. Ket kasano kakabsat no haan nga natangken daydi kararwa. Mabalin kadi kakabsat nga mamaysaan tayo. Mabalin kadi kakabsat nga ma-overcome tayo. Mabalin kadi kakabsat nga hantay nga makapagbaligi. Amen. Isang arod nga kunana daytoy iti pangusaran tay ti gundaway. Didikan ka na yung kakabsat nga pangpapigsa, pangpatpatangken, pangkitkita tayo, iti kalagayan, iti kararwa tayo. Tapnon, no dumteng man kakabsat kanya tayo, iti ipalubos iti apo. Bayat nga sangsangon tayo dagijay. Mapadasan ti kakabsat nga impadto iti apo nga dakes nga aldaw. Kakabsat, iso dayjay ko na makapagtaong tayo nga si titid ka. Isang arad nga ititid na kanya tayo kakabsat iti gundaway. Amen? Tapno, masaganaan tayo dagiti ket makapagbali tayo. Dayjay ni kunana kakabsat nga pangusaran tayo ti gundaway, pang papigsa. Isu nga kunana iti garod ka kunana ken ni Timoteo nga isumot iti bagbaga na kanya tayo. Dayjay parabor anak ko kunana usarem dayta nga mang pabilig pagpapigsam pay, pagpakirid mo pay. Kakabsat nan anay tayo ka din. Nagadupay ti kurang tayo. Tilangunin kakabsat sasawi ti apo anya iti kunana Colossus chapter 3 verse 16 mapnutay puma kadagijay sursuro ni Kristo kunana kakabsat ket baka kakabsat sursuro ni Kristo hantay pa amon anya iti prinsipyo na idi summango isu na iti suliso anya iti kapanunutan na idi adda iti nang dadanes kanya na kasano iti inubra na idi adda iti nang pagpabain kanya na idi inagaw dati kalintegan na anya iti naramat na kabsat di bagbagana agpapigsa tayo pay usaran tayo dito gundaway tapnon agpunno tayo pay amen tanagadupay kakabsat iti kurang tayo ket nga sumango tayo kakabsat dagiti pasama kasla kuma adda dagiti mapadasan tayo adda dagiti ma-encounter tayo kakabsat nga sursuro nga dayjay gayam hanga sursuro ni Kristo no diket di sursuro lang kakabsat nga pumabor iti physical
Hangamayan natop yan ti Ebanghelyo ni Cristo, kanya ti rumbang nga ramidon tay kakabsat. Kanya iti nararapat nga, pangsango tay dagita, awatan tay kadi, patsin tay kadi, dagijay kadi, iti suruten tayo, kakabsat, dagijay kunana. Ti gundaway nga ititid na anak ko, tapno, agpabilog ka tay. Dagijay ti kayat iti Diyos nga pangaramatan tay kakabsat, tapnon. Adda iti pigsa tayo, adda iti kirid tayo, nga dumaer, kadagijay, dakes nga al-aldaw, nga ibagana dito. Anya pa'y kakabsat. Pangusaran tayo kakabsat, di pigsa, pangusaran tayo iti bilog, iti nakinunod nga kinatao tayo. Kakabsat, inaldaw-aldaw, kuna tayo arod, makidangdangadang tayo. Iti direp ti lasag tayo kakabsat, iti alilaw, dito nga lubong, iti alok ni Satanas, nakadado kakabsat. Amen? Kat no minsan kakabsat, awan di sa iti apo, awan di panunutan tayo kakabsat nga grasya iti apo, iti biyag tayo, sigurado kakabsat mapaayon tayo. Amen? So ngarod nga kunana, bumilog ka, tapnon, maging tama iti desisyon tayo, maging tama kakabsat iti response tayo kadagita, ipalpalubos iti Diyos. Awan tayo pa'y kakabsat, yan ti final battle tayo. Awan tayo pa yan ti pudpud nung labanan kakabsat iti maysa nga Kristiyano. Tapos kakabsat nakakamkampante. Tapos kakabsat sabali iti pangusaran iti bundaway. Tapos kakabsat agpampamayam tayo. Kakabsat isuday ka di kunana, bumilog ka anak ko. Tapnon, sakbay nga dumteng kay Jai. Makita ko maiti apo. Di kunana, makapagbaligi tayo karod ko na iti agdama kasamot ko iti makasura. DJ kakabsat iti panggap iti Diyos. Kanya pa'y iso DJ kun na tayo kakabsat nga adda iti bunbun udon tayo adda iti abuton tayo. Nga iso DJ pan nakapuno kay ni Kristo. Tanak amang kakabsat iti ubing kuna na iti Efeso chapter 4 verse 14. Nga nakalalisto nga may palpalais kuna na DJ kakabsat. Nakalalis to nga maalilaw. Kat hanga kayat iti Diyos kakabsat. Nakasjay lang iti pagbanagan tayo. Inted iti Diyos kakabsat. Amin. Kunana iti Hebrew chapter 2. Tapno awan iti may dahilan iti tao. Tapno kakabsat ma-share to tayo iti panakaisalakan tapos kakabsat. No dumteng dagiti pasama. Awan iti pigsa tayo nga mangdaer. No dumteng dagiti kapadasan kakabsat. Nakalalis to tayo nga matnag. Kakabsat hanga dayta iti layunin iti apo, hanga dayta iti panggap iti apo, no apik ikan na tayo iti grasya, ikan na tayo iti pawayway, ikan na tayo iti bundaway, isong arod ngay palpalubos na, tapno kuma, tumangken. Di inadal tayo mayruam, sakbay pa'y nga dumteng tayo kakabsat, ijay, pudpud no nga dangadangan. Dayta kakabsat iti, pangusaran tayo, iti, bundaway ni iti apo. Isong ano apay ko na nang kailalaan tayo. Apay gamin kakabsat. Dayto iti rason. Kakabsat ulitot. Itibiyag tayo nakaabab na lang. Nakarasras lang. Kung kunatay nga rod kaslalang panahit. Amen? Kat imbag ko mga rod no, dayti reserva kakabsat. Dayta nga biyag. Nga no, once nga inala iti apo dayta kakabsat. Iti anyaman nga kanito. Anyaman nga wagas kakabsat. Kat mabalin ka pa nga dumawat iti sabali nga gundaway. Hanmot nga rodin kakabsat. Udikit di, dayta ko na ulitot lang. Kalpasan iti ipapatay. Anya iti sumaruno kakabsat. Pan nakaupod. Iso nga rod nga ikan na tayo iti apo, iti gundaway, nga rumbeng nga kailalaan tayo. Tapno kakabsat. Dumteng man dayta nga kanito. Dumteng man dayta nga gundaway. Kakabsat, adda tayo. Nga nakasagana, nga dumatag iti apo. Tit karapat dapat nga umawa. Yan ti, inkarina, nga gunguna. Dagijay, pudpudungan anak na. Amen? Dagijay ti panggap iti Diyos. Anyapay kakabsat. Isisirot kakabsat iti pagarian iti apo at the requirement na amutay data. Hanga amin ngagtarigagay, hanga amin nga mayap, hanga amin kakabsat ngagkalkalikagong iti panakaisalakan kasi lang ti kaalistuna. Adda kakabsat birbiruken iti apo, adda kakabsat kalkalikaguman iti apo. Isungod nga ikan na tayo ti pawayway, ikan na tayo ti bundaway nga kayat na nga dayta ti kailalaan tayo nga pangusaran. Tapnoan niya kakabsat.
may kawus DJ kayat na. Isu DJ ko na iti Hebrew chapter 12 verse 14. Ngano awan iti kinasanto ko na awan iti makabalin nga makakita iti apo. Dayta kakabsat no apay ikan na tayo tubundaway iti apo. Kayat na nga may kawus tayo DJ. Kayat na kakabsat nga isu DJ iti may biyag tayo sakbay nga dumatag tayo. Kat amuyo kakabsat hanga kas DJ ti kaalis tunay teg pakasanto, teg pakalintag. Amen ka di kakabsat. Mas nalaklak ang arod iti agaramid iti dakos kaysa iti agaramid iti na kinaimbag. Amen. So ngarod nga kunanay Galatia chapter 6. Hantayo nga mabannog ta minsan kakabsat mas nagalisto tayo nga babannog no agaramid tayo iti naimbag. No apay hantay mabanbanog, hantay maumuman sa nga agaramid iti dakos uray pay minsan ang mutayon. Amen. Kakabsat di bagbagan toy nga isu iti panggap iti apo, isu iti rason, apit ikan na iti waya-waya, iti bundaway, tapno may inot nga may kawustay, digit kinasanto, nga isu iti idatagtay kanya na, tagamin kakabsat, haan nga insigida dayta, adu kakabsat nga aspeto ti biyag tayo, ti panagpanpanunot, ti panagsasao, amen, iti panagugali, iti panagtigtignay, iti panagmatmata, panagrik-rik na, amen, digit inaldaw-aldaw nga ubraan tayo kakabsat. Kat minsan kakabsat, idta, lalo no, ad-ado iti makita tayo nga hanga mga aramid. Minsan kakabsat, maupay tayo mo. Minsan kakabsat, maawanan tayo mo tiganas, mabannog tayo ng mga aramid. Amen? Kat anya kakabsat, iti idatag tayo sa mga ikan tayo iti apo ti pawayway. Tapno kakabsat, hantay man mainsigida. Kung nanang ti Tito chapter 2, iti grasya iti apo kakabsat, sursuruan na tayo nga may mapagpanawan tayo DJ daan nga nagbibiyagan tayo ket iti may sukat ko makakabsat isu DJ kinasanto ken kinalinteg nga kayat iti apo idatag tayo kanyana ta DJ lang iti birbiruken na kakabsat iti biruken na iti oras nga isasangon tayo kanyana ulit kakabsat iti Dios han na tayo birukan iti kinaperpekto. Taam muna kakabsat nga nakapoy ken nalukoy tayo. Ngem ti kayat ko may iti apo. DJ ko na natoy isong arod nga iti panang bundaway, panang kaylala, panang sango, panang tutok. Tadayta inot, pilpilitan tay kakabsat nga dayjay iti may kawis ko mapagbiyagan ko iti biyag tayo. Anya dayjay, iso dayjay ugali ken kababalin kakabsat ni Kristo nga parang na. Inpakita na, insuro na. Idi nagbiag ditoy daga. DJ kinasantok kabsat nga ibagbagana. John chapter 14 verse 6. DJ biag nga imbati na kanya tayo. Nga isu iti ulidan tayo. Isu kakabsat iti agdang nga dapat tayo mapagnaan tapno dumatag tayo kakabsat iti pagarian na. Dita kakabsat iti panggap iti Dios. Anya pay kakabsat. Kunana iti sasaw iti apo. 1 Timothy chapter 4 verse 17, verse 8, kakabsat, anyaman nga iyagawam, anyaman nga sangwam, anyaman kakabsat nga pangusaram, day tabundaway nga iti apo, nga haan nga day pakpaagawa iti apo, haan nga day paspasang na, kunana dita kakabsat, basit lang ti magundo na. Apag kanito lang iti pannakalasat mo, apay kakabsat, mananam mo iti apagbiit, yung ibatim, once na matay ka. Amen. No adda iti didigra mapukaw mo dayta. Amen. No adda asla ko man laylayos, genggened, kitam kakabsat dagiti nang nangyari dagiti nagninina nga balbalay, pinunpundar iti manong nga tawtawon adi lang marudon kakabsat napasamak idi last year dedi pa nagputok iti bulkan, malagip tay pay kakabsat. Dedi nakamay-mayat nga tagaytay anya iti nagbanbanagan na kasla na erase nga na minsan. Amen. Kasdi dedi baganat ti kakabsat. Nga no dayjay iti pangusaram iti bundaway kay iti apo kakabsat wen malasak mo wen mananam mo ngem apag kanito lang basit lang iti magungunam ngem dayjay ikunana ipaspasango iti apo nga kayat na kumanga isu iti pangusaram anya iti kunana kakabsat iti agdama mapakinabangam kasamo iti mapasungan apay kakabsat wen tahabang nga datay dito ilubong kakabsat no agbiag tayo iti pagayatan iti ako kunana iti provision iti ako iti pannakabalin iti ako
kasla danom kakabsat nga agbuyat kanya tayo. Amen. Ken may sapay kang kangunaan, di jur urahin tayo. Di kalkali kaguman tayo nga gunudon nga nabayagay ngayon kari iti Diyos. Nabiyag nga agnanayon, share to kakabsat nga magugudan tayo. Ilangit kakabsat, kuna ni Kristo, manipod pa'y idi nga panidji langit, insagana ng dayjay. Si tayo lang iti urahin na. Anong baka day tanga tarigagay tayo kakabsat, agpatinggalang nga arapa. Nuha nga dayjay ko na. Kaya't iti apo, dayjay pa nang kailala, iti usaran tayo. Aramidon tayo, sakbay nga dungtong, iti dapos nga aldaw ko na nato. Kuna na kakabsat, iti panagwat-wat, iti kinasanto ko na mapakinabangan, iti agda mga diyan, ken iti mapasungad. Kanya di mapasungad kakabsat. Mapasungad hanlang iti agnanayon, iti sidong iti ako. At dapay kakabsat, sang-sangon tayo, kan kanayon tayo kung mga laglagi kong data. Ti promesa iti Diyos, kunana, ano iti kunana, gapu, ta, sinalimot-mutam iti saok, iti kinalintag kunana, siya, igagakan tumot, iti aldaw nga ang nakasuot. Hantay pa'y amno kakabsat no, iti plastaran tayo, iti paspasungadan tayo nga aldaw. Amen. Diyos lang iti makaammo. Ngam iti promesa iti Diyos kakabsat, iti karina. Once nga iti pagbiyagan tayo gayam, once nga pangusaran tayo, iti gundaway nga iti apo. Iti mapasungad man nga aldaw kakabsat, wano iti great tribulation man, manamnamatay kakabsat, nakadloon na tayo iti apo. Manamnamatay kakabsat, iti badang iti apo. Manamnamatay kakabsat, iti kunana, Matthew chapter 28, hankanto nga pantanawan. Adda aktuken ka nga kankanayon. Kutno iti Diyos kakabsat, dili iti karina, iso iti kadwa tayo. Kanya iti kunana Apostol Pablo, awan iti hantay nga mabalin nga. Hindi ket di mabalinan kayo iti iso amin nga banbanag. Gapo kakabsat, taadda iti Diyos nga kadwa. Adda iti Diyos nga badang tayo. Kunana nga rudpay, iti Roma chapter 8 verse 37. Tayo'y higit pa kuna nakakabsat sa mapag-agumpay. Kanya di kakabsat, mapagbaligyan tayo, di pasamak, di dakes nga aldaw, ngay bagbaga na dito yung adalin tayo. Kahit nasawon kakabsat, makapagtakder tayo nga nakasagana. Makapagtakder tayo kakabsat nga nabaligi. Gapo, di kakabsat, badang kentulong iti ako. Kat anya kakabsat iti pakaguudan tayo dijay. Gapumat lang, DJ ko na natin, panang kailala tayo. Panangusar tayo nga nain kaluntugan. Iti gundaway, ngay iti apo, para yan ti panang papisa. Panang patibkirpay, panang palagdapay. Dita may sa kakabsat nga, kararwa tayo. Kakabsat, ti maudi. Bilang namati, bilang Kristiyano, amutay kakabsat nga adda iti kararwa tayo nga yal alikaka tayo. Adda kakabsat ipang pangabak tayo nga may nga kararwa tayo. So nga rin kakabsat nga dangan kuna na iti Efeso. Kat hantay nga kaya da iti kakabsat iti bukod tayo lang. Iso nga kuna na dyan, agpapigsa tayo iti pan nakabalin ken bilig iti Diyos. Babaon mat lang kakabsat, iti panangusar tayo, iti gundaway nga iti ako. Para hindi panang pagkirid tayo, panang pakan tayo pa'y, panang palagda tayo pa'y. Dita may isang kararwa tayo. Put no kasta kakabsat, manamnama tayo, titulong, ken badang, pan nakikadwa iti ako. Tapnon, makapagbaligi tayo. Last verse kakabsat, kuna na to'y. Galatia chapter 6, verse 7, ken verse 8. Di kay ko mamalilaw, ti Diyos saan amaramram. Tati anyaman ngay mulan to iti may sa tao, apiten lang tunay. Tati agmula may paay iti lasag na, iti lasag, apiten lang to iti panagrupsa. Ngem day ta agmula may paay iti espiritu, apiten lang to, tibiyag nga. Duwa kakabsat iti mabalin nga pangusaran tayo iti bundaway nga iti apo. Amen. Di bagbaga na to yung agmula, panangusar tayo kakabsat, iti gundawin nga iti ako. No, para yan ti kararwa tayo, niya iti kunana, apitin tayo, iti agnanayon, nga biyag. Kahit nasawon kakabsat, mabiyag day ta kararwa tayo. Kat no mabiyag day ta kararwa tayo, share to kakabsat, makapagbaligi tayo. Di may isa kakabsat. No, once, kunana daksang gasat, di pangusar, iti lasag na, kunana, may anurot lang yan ti lasag na. Apitin na, iti
panag-group sa. Anya di kakabsat. Share pang dumteng di dakes ngal daw ngay bagbaga ng entay na inanal. Haan tayo nga makapagbaligi. Kang runaan nakakabsat. Di panag-group sa. Agnanayon nga tuo kendusa. Nga awan ang gana. Iti ako'y amutay mo daytan kakabsat. So nga ako na natin, kay lalaan tayo kuma. Iti gundaway. Para niya kakabsat. Para kumayon ti mapakinabangan tayo. Iti mataginahin. Amen. Naimbag naman yung kakabsat. Iti tunggal may sa kanya tayo. Hindi ta kakabsat mo nin iti sa iti Diyos nga. Ito yung nangulan. Katuwati kakabsat. Pag dumong tayo, yawat tayo magkanyang brother nga English. Ito kakabsat. Hindi namin saan man na ako kung tawag ko. Nakanta kami ngayon nga, pagyamanan na ako iti. Kaya yung magmapo kada kami na po ako malagiti. Sa mapo ka. Yung kami na ako nga, namuang kata ako. Anya po, nagiti rumbeng nga. Pangaramatan may ako iti, kakaiso na kaya ako nga. Namatbati ako nga, ganasyang kankan. Kasi kung maapo iti, patuloy nga. Mangkit ako iti kired, kaya piksa ako iti. Na spiritual na po nga kinataw mo yung ako tatlong. Haan kumaw ako nga. Mas pilyan mo ako iti. Para iti. Physical mo ako. Hindi kit ako at ang pilyan mo kuma iti. Para iti. Biyag ako nga ganayan. Kaya sika ako iti. Patuloy pa nga. Mangipay ako when. Mangtartarabay ako katanasin ka. Mangipagkita pa yung ako kadagiti. Paspasamak ako nga. Makapariing o ako kadagiti. Na spiritual na po nga kinatawag nito at nilasta ako isulti. Nagbalid wano. Nagbanag ako nga spiritual wano. Pigsami o ako nga mapanmanin ako nga makita nga daw ako kadagiti. Nandawan daw ako nga. Yung ka ako nga ipaya ako nga ingkang ako nga nasatin nga paglubo ko ako. Nga pangsubok mo ako kadagiti. Pamati ditong kalmay sa ako nga namati kanito. At dagito nga rin ako dagiti. Lawlawan kan pagpakasin ni kat siya iti amin nga gloria pamatawagan panagyaman na kumaan na ito natin ang suti. Domingo kakabsat tikwa. May kayo ng fight.